Урамра кӗркунне часах хӗлле те ҫитет, юр ҫуса лартать. Ӑна тасатма вара урамра пӗр хускалми ларакан транспорт чӑрмантарать. Ку питӗ ҫивӗч ыйту. Ҫакна татса пама Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн тимӗр ут хуҫисене шыраҫҫӗ. Лаша та чун, ан пушӑла унпа этем пек пулмасан ӗҫӳ те ӑнмӗ тусӑмсан. Машинӑпа та ҫавах. Шеллемесӗр шӑтӑк-путӑк тӑрӑх тӗк те ҫил вӗҫтерсе ҫӳресен, ӑна юсаса тӑмасан вӑл юрӑхсӑра тухать. Унпа ярӑнасси ҫинчен манма тивет. Ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ шӑтӑк кустӑрмаллӑ унтан та кунтан хӑрса пӗтнӗ йӗркерен тухнӑ. Шӑпах ҫакӑн пеккисем хуҫасӑр евӗр урамра лараҫҫӗ, ҫулла-и, хӗлле-и, пӗр вырӑнтан та хускалмаҫҫӗ. Ҫакӑ Шупашкарта пурӑнакансене те шухӑшлаттарать. Вӗсем регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра кун пирки час-часах ҫырусем яраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш кварталта кӑна социаллӑ тетелсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем портал урлӑ 15 пине яхӑн ҫӑхав илнӗ. Халӑха кӑсӑклантаракан пилӗк тема шутӗнче медицина, хӑтлӑх кӗртесси, ҫулсем, ҫур-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑхӗ, ҫӳп-ҫапа пуҫтарасси. Ҫул ыйтӑвӗсемпе ку кварталта ҫӑхавсем сахалтарах килнӗ, экологи ыйтӑвӗсемпе вара чылай. Ҫынсем ытларах каяшсене вӑхӑтра илсе тухасси, вӑрмансенче тата хула таврашӗнчи ҫӳп-ҫап куписене пӗтересси, каяшсене уйрӑм пуҫтарасси тата хӑрушӑ каяшсемпе мӗн тумалли пирки ҫырнӑ. Ҫӑмӑл машинӑсемсӗр пуҫне автобуссем те вырӑн йышӑнса лараҫҫӗ, вӗсем ҫынсене кансӗрлеҫҫӗ. Да нехорошо, течет с него постоянно чего-то там, этот, какие-то жидкости черные. Шупашкарти Чернышевский урамӗнчи 14-мӗш ҫурт ҫумӗнчи машина пӗр ҫулталӑк кӑна ларманни тӳрех сисӗнет. Шалта тусан витӗннӗ, ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ, кантӑкӗсем ваннӑ. Техника кузовне вара мӑк пусса илнӗ. Ҫапах та халӗ те хуҫи тупӑнман. Кун евӗр машинсем никама та чӑрмав ан кӳччӗр тесе 2021 ҫулта вырӑнтан куҫарма йӗркесем ҫирӗплетнӗ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн Шупашкар хулинчи район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем транспортсене вырӑнтан куҫарма пултараҫҫӗ. Ҫерем ҫинче ларакансене ҫул ҫине кӑларма та ирӗк пур. Чылай вӑхӑт тӗкӗнмен техникӑсен хуҫисем вунӑ кунра тупӑнмасан вӗсем ҫинчен ӗҫ пуҫараҫҫӗ, суда яраҫҫӗ. Хуҫасӑр пулнине ҫирӗплетсен ҫеҫ машина муниципалитет харпӑрлӑхне лекет. Кӑтартупа пӑхсан лару-тӑрӑвӑн 95 проценчӗнче тимӗр утҫӑ тупӑннӑ. Татьяна Матросова, Аня Центовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.